Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mutichitire ife chisoni Mbuye, musakwire ife nthawi zonse. Kungoimba kanyimbo kameneka muchitodziwa kuti nyengo yasintha mu mpingo. Lero tikuyamba nyengo ya Lent. Nyengo ya Lent imatithandiza ngodya ziwiri. Choyamba timafuna kuperekeza, kuyendera limodzi ndi abale athu akatikumeni amene afuna akalowe mbumba ya Mulungu, kuti pa loweruka loyera akalandire ubatizo. Chachiwiri, nyengo ya Lent imatithandiza tonsefe kukonzekera bwino kuti tikabwereze malonjezo athu a ubatizo, tikapange ekdaisi moting, tikafundule. Chikhristu chaka ndi chaka timenera kuchipanga renew. Zimenezo kuti zitheke, nyengo ya Lent imatipatsa danga loti tidzifufuze, danga loti tidzitsutse, danga loti tikonzekere, danga loti tidziyeretse, danga loti tiyanjane ndi Mulungu, danga lonena kuti ndi masautso a Ambuye Yesu tidzauke naye kwa akufa. Tikulowa m'masautso a Ambuye Yesu kuti tigawane naye masautso, ulemerero, komanso tidzagawane naye moyo osatha. Ndikulandireni tsono lero abale ndi alongo lachitatu pa 5 March chaka cha 2025. Ndi tsiku loyamba la nyengo ya Lent, ulendo wa masiku 40. Tikawerengetsa ndi kuti masiku a Mulungu tikafika masiku 46. Koma tsiku la Mulungu lililonse ndimanena mobwereza ndi tsiku la Ambuye. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yoweli, mutu wathu ndime ya 12 kulekeza 18. Akuti ansembe lengezani, mulengeze chani? Mulengeze zakusala zakudya, muitane msonkhano waukulu, sonkhanitsani anthu pamodzi, mwauze kuti adziyeretse, sonkhanitsani akulu ndi ana omwe, sonkhanitsani ndi oyamwa omwe, lamulani nawonso kuti achoke mchipinda mwawo abwere. Ansembe muzirira. Kulongolola koseku ndikukuyitanirani nonsenu ku ntchito imene Joelo akutilamula, ntchito imene Ambuye Yesu akutilamula. Tonsefe tikuyenera tibwerere kwa Ambuye. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Innocent Sambani, administrator pa Tiyankhule na Ambuye, kuchokera ku St. Anne Parish, Diocese ya Cape Town, mdziko la South Africa. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 51. Mutichitire chifundo inu Ambuye chifukwa tidachimwa. Ndani mwa ife angakweze chala nkunena kuti alibe tchimo? Tikati tilibe tchimo tikungodzinyenga. Nyengo ya Lent kufuna tilowe mwa ife nkudzitsutsa nkuyamba mwatsopano. Ndipo mawu athu achiwiri, mawu amene ndimakonda kwambiri. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu. Mawu ankalata achiwiri ya Paulo kulembera mpingo wa ku Akorinto, mutu wa 5 ndime ya 20 kukafika mutu wa 6 ndime ya 1 kulekeza 2. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mai Doreen Ali, administrator pa Tiyankhule na Ambuye, kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo chilimbi chathu cha mthenga wabwino chikuti ulemerero ndi mayamiko kwa inu Yesu Khristu. Mundilengere mtima watsopano inu Mulungu, ndipo mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu. Mawu athu mu mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera. Tiyeni tsiku la lero pamene tikuyamba ulendo umenewu tisinkhesinkhe limodzi. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba a m'malemba oyera. Mawu a m'buku la mneneri Yoweli. Mulungu akunena kuti,
ngakhale tsopano bwerani kwa ine ndi mtima wanu wonse. Mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni, ng'ambani mitima yanu osati zovala zanu chabe. Bwerani kwa Ambuye Mulungu wanu, poti Iye ngokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga, ndiponso wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ngokonzeka kukhululuka. Mwina mwake adzasintha mtima ndi kuleka, ndipo adzatisiyira madalitso. Madalitsowo adzakhala ansembe zaufa ndi nsembe za chakumwa zoperekera kwa Ambuye Mulungu wanu. Lizani lipenga ku Ziyoni, lengezani mwambo wa kusala zakudya. Muyitanitse msonkhano waukulu, sonkhanitsani anthu pamodzi. Muwawuze kuti adziyeretse. Sonkhanitsani akuluakulu, sonkhanitsani ana, sonkhanitsani ndi oyamwa omwe. Lamulani kuti nawonso akwati achoke m'chipinda mwawo abwere. Ansembe ndi atumiki a Mulungu azilira pakati pa guwa la nsembe ndi khonde. Anene kuti, Inu Mulungu, alekeni anthu anu. Musalole kuti ena awanyoze anthu anu osankhidwa. Anthu akunja asawaseke powafunsana kuti, ha, ali kuti Mulungu wawoyo? Apo chikondi cha Mulungu chidayaka ngati moto chifukwa dziko lake, ndipo adawachita chifundo anthu ake. Mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a nkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Tsono ndife akazembe oyimirira Khristu, ndipo kudzera mwa ifeyo Mulungu mwini ndiye akulankhula nanu mokudandaulirani. Tikukupemphani m'dzina la Khristu kuti muvomere kuyanjananso ndi Mulungu. Khristu sadachimwe konse, koma Mulungu adamusandutsa uchimo chifukwa cha ife, kuti mwa iyeyo ife tisanduke olungama pamaso pa Mulungu. Tsono popeza kuti ndife ogwirizana ndi Mulungu pa ntchito yake, takupemphani musawasandutse achabe madalitso amene Mulungu adakupatsani. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yabwino yakukomera anthu mtima ndidakumvera, pa nyengo yakupulumutsa anthu ndidakuthandiza. Mvetsani, ndinotu nthawi yabwinoyo imene Mulungu akukomera anthu mtima. Ndilerotu tsiku la chipulumutsolo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adati, chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu ndi cholinga choti akuoneni. Mukatero simudzalandira mphotho kwa Atate anu amene ali kumwamba. N'chifukwa chake pamene mukupereka zachifundo, musachite modzionetsera monga amachita anthu achiphamaso aja, m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya m'mizinda. Iwowa amachita zimenezi kuti anthu awatame. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe, ukamapereka zachifundo, dzanja lako lamanzere lisadziwe zimene dzanja lako lamanja likuchita,
ukatero za chifundo zakozo zidzakhala zodziwa iwe wekha. Tsono Atate ako amene amaona zobisa adzakupatsa mphotho. Pamene mupemphera musachite monga amachitira anthu achiphamaso. Iwo aja amakonda kuyimirira ndi kumapemphera m'nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za m'misewu ya m'mizinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukuti upemphe, lowa m'chipinda chako, tseka chitseko, ndipo upemphe kwa Atate ako amene ali osaoneka. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Musang'ambe zovala zanu chabe, koma ng'ambani mitima yanu. Bwerani kwa ine. Return to the Lord. Ino ndiyo nthawi yabwino. Monga ndanenera tayamba nyengo ya Lenti, nyengo yofunikira. Ndi nyengo imene ngati sutimatekeseka, Chikhristu chathu tidzifunse. Ndi nyengo imene timaonetsa umodzi ndi anzathu, umodzi ndi mpingo, koposaposa kuphatana ndi Ambuye Yesu. Ndi nthawi yosinkha-sinkha za moyo wathu. It's time for reflection. It's a season of reflection. Ndili pati, ndikuchokera poti, ndikulowera poti. Ku moyo wanga wauzimu, ku moyo wanga wakuthupi, ku moyo wanga wa maubale ndi anzanga. Ndi nthawi yosinkha-sinkha kuti ndilape machimo. Reflection imene ndipange ndithandize kutembenuka mtima. Ena timati tipungule, si nkhani yopungula, ndi nkhani yosiratu. Kulapa ndi kutembenuka mtima podana nawo machimo kuti ndaleka. Ndi nkhani yoti ndibadwe mwatsopano. Time for renewal. Nchifukwa ndanena kuti tikuperekeza akatumeni kuti akasanduke atsopano polandira ubatizo. Ifeni tifuna tikapangenso renew our baptismal promises. Pa ubatizo wathu tidanena tikukana demoni ndi manyengero ake onse, ndi mafuno ake omwe. Nyengo yake ndi imene yodzikonzekeretsa. Nchifukwa tsono tsiku la lero tikuyamba ndi nyengo ya phulusa. Ngati mukumvera mmawa uno, tikonzekere mmawa uno tipite ku chechi, tikalandire phulusa. Ndipo amene zitivute chaku nthawi ina yake ipezeke ndithu. Chifukwa phulusa limatikumbutsa chani? Phulusa limatithandiza. It's a sign of our failure. Phulusa limeneli tisayiwale limapangidwa kuchokera kukanjedza. Kanjedza wake ndiye mwe uja amene tinatenga pa tsiku la kanjedza paja tinkaimba kuti Yesu polo wa Yerusalemu anamuimbira atintame. Mukumbukira kuti pa tsiku la kanjedza panachitika chani? Pa tsiku la kanjedza Tosefe kuyimiridwa ndi abale athu aja amene ankamperekeza Ambuye Yesu polowa mu Yerusalemu. Atakafika Ambuye Yesu adanena, anthu aja amanena kuti Hosana, Hosana mwana wa Davide. Koma inakwana nthawi tsiku lomwe lija adanena kuti mpachikeni, mpachikeni. Ifenso timatenga phulusa lomwe lija lakanjedza imwe uja nkulipaka pa mphumi kuti awa ndi machimo athu amene daily timanena kuti mpachikeni. Ngakhale tsiku lina tinanena kuti Hosana mwana wa Davide, koma mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakhala tikufuula kuti mpachikeni. Phulusa limene lija lizitikumbutsa machimo athu, lizitikumbutsa our frailty, lizitikumbutsa umunthu wathu, kufoka kwathu, kulephera kwathu. Nchifukwa yake tsono popakidwa ndi phulusa limenelo, wansembe, dikoni, kanda agulupa, kandi ndani atiuza maonena kuti lapani ndi kutembenuka mtima. Kapena ndiwe fumbi, ndipo kumbukira kuti kufumbi udzabwerera. Zimenezi zitithandiza kukhala anthu odzichepetsa, zitithandiza kukhala anthu opatsa, zitithandiza kukhala anthu okhululuka. Fumbiranji la mwano, fumbiranji la matama, fumbiranji lodzimva, fumbiranji la kuba, fumbiranji losaganizira anzake, fumbiranji losakhululuka. Ndife fumbi, ndeti kuyamba nyengo imeneyi ngati chizindikiro choti Ambuye tufuna tibwerere kwa inu. Nchifukwa yake tsono mneneri Yoweri akunena kuti lend your hearts, not your garments. Change of heart. Titaimba nyimbo zambiri, titapanga njira za mtanda, titachita ntchito za chifundo, zonse zija ngati mitima yathu sitembenuka, ngati sitibwerera kwa Ambuye, our Lenten season will be in vain. Kudzizuza kwathu, kudzipereka kwathu kukhala in vain. Nchifukwa yake muthenga wabwino Ambuye Yesu akunena kuti akutchula zinthu zitatu zimene ndi the pillars of the Lenten season: pemphero, kusala zakudya, komanso kuchita ntchito za chifundo. Jesus doesn't condemn these three pillars. Ambuye Yesu sakunena kuti izi ndi zolakwika ayi. Koma chimene akunena nchonena kuti we must approach these three things with the right heart. Kuti pamene ndi kusala kwanga motive yake ndi chani?
pamene ndi kuchita ntchito zachifundo motive yake ndi chani, nanga pamene ndi kupemphera motive yake ndi chani. N'chifukwa chake akunena kuti when you give, when you fast, when you pray, pamapeto pa zonse pakhale kunena kuti ndikupanga kuti mtima wanga ndiupereke m'manja mwa Ambuye. Nzosadabwitsa kuti Paulo oyera akutikodola kuti ino ndiye nthawi yabwino. Tapanga mibindikiro ingapo pano patiyankhule na Ambuye, ndipo mbindikiro wina tidatenga mawu amene kuti ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima. Tikadzipereka, tikadzikhuthula, tikamuuza Ambuye kuti mundilenge mwatsopano, ndikufuna ndiyambe mwatsopano, Ambuye atithandiza kuti tilandire madalitso amene amapereka kwa anthu amene iye wakonzera kuti alandire zaulere mu nyengo ino ya Lenti. Ena nkunena kuti tikumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndi Lenti ikhala bwanji yatanthauzo. Ndimafuna kuti chimenecho chikhale motivation yanu yonena kuti nyengo ino ya Lenti ibereke zipatso. How? Take all your hardships and give to Jesus. Every hardship we face in life has a redeeming effect. Tikayanjanitsa ndi masautso a Ambuye Yesu zimatiphunzitsa kukhala a disciplined life. Kusala kumene tisale kutiphunzitsa kuti ndi zochepa zimene tili nazo ndi zokwanira kuyendetsa nazo moyo. Ngakhale sitidasankhe kuti tizivutika, koma tikapanga embrace kuvutika kumene tikumane nako mu nyengo ya Lenti, kapena kuvutika kumene timakumana nako tsiku ndi tsiku, zithandizira kuti mtima yathu iphunzire kuyanjana ndi anzathu, kuyanjana ndi Mulungu. Lent is an invitation to return to the Lord. So what makes the Lenten season holy? Chimene chiyipangitsa nyengo ya Lenti, kodi ndikufuula kwambiri, kodi ndikukwera mapiri, kodi ndikusala, izo nzabwino, kodi ndi njira za mtanda, izo nzabwino, koma chiyipangitse cheni kuti nyengo ya Lenti ikhale yopambana ndi chani? Ine ndimaganiza chinthu chimodzi, kukhala anthu othokoza. Nthawi zonse ndikhale munthu othokoza, ndizindikira kuti china chilichonse chimene ndili nacho chinachokera kwa Mulungu. If not, tikhala anthu odandaula chilichonse. You complain and nag and make excuses. Ukavanza ukakwera mapiri, ine nthu mwanga sindupeza, because mtima wanu so othokoza. Munthu amene akuthokoza kuti Ambuye ndikumva kuwawa mthupimo, koma ndidziwa kuti mwandipatsa izizi mwadala kuti ndiphatane nanu. Atenga masautso ake ndikuyanjanitsa ndi nyengo ya Lenti. Nyengo ya Lenti ibereka zipatso. Atenga zochepa zimene ali nazo chifukwa kuti ndi othokoza, nagawana ndi anzake, aona kuti nyengo ya Lenti ibereka zipatso. If not, tizingodandaula. We'll be complaining and giving excuses. I can't give because I don't have. I can't give because I don't have food. I can't do this because of this. Tikakhala anthu othokoza, tiphunzira kuti mapira atatu ndanena aja, prayer, almsgiving, komanso fasting, zibereke zipatso. God, nanena dzana lija, doesn't need what we do for him. Rather, akusowekera ife tauze ena zimene iye watichitira. Mulungu sasowa zimene ife timamuchitira. Ndife amene tikuyenera tiuze dziko zimene Mulungu akutichitira, kuti nyengo yathu ya Lenti ibereke zipatso. So pamene tikuyamba ulendo ndi ulendo wautali, lero ndi tsiku la 1 of 40. Pangani maplani abwino. Ndimafuna kuti mwachangu ndipange propose, ndipange suggest, ndipereke maganizo a zinthu zimene zingapangitse nyengo yathu ya Lenti kuti ikhale yopambana. So mwachangu kwambiri, these are the practical suggestions that I offer unto us. Zilipo zambiri mbiri, mutha kuonjezera zanu. Aliyense atha kulemba zake, aliyense atha kukhala ndi list yake kuti Ambuye mundithandize mu nyengo ino kuti popanga izi ndifuna ndiphatane nanu, kuti ndidzauke nanu, kuti ndiyambe moyo watsopano, kuti chikhristu changa chibereke zipatso. Choyambirira, spend time daily in prayer. Tiphunzire tsiku lina lililonse kukhala ndi nthawi, set few minutes in prayer. Nthawi mupanga ndinu. Musadikire mphakati wanu, musadikire parish yanu, musadikire diocese yanu, musadikire community yanu, but set each day 5 minutes, 2 minutes, quality time with God. Nthawi ija tikaipereka ndi mtima wonse, muona kuti tiyamba tokha kukhwima. Mukapereka 2 minutes, isanduka 3 minutes, isanduka 5 minutes, isanduka 10 minutes. Yokhala ndi Ambuye, yocheza ndi Ambuye, yakudzimvetsera. 2, engage scripture. Tikonze ndithu kuti kodi mwezi umenewo ndiogawa bwanji. Ndimafuna kuti ndiwerenge, kamutenga buku limodzi kuti mwezi umenewo ndiwerenga pa tsiku ndiziwerenga machapter 2 a Genesis. Kapena ndiziti ndikachoka buku ili ndiwerenga kwa mupeze njira yonena kuti muyende naye Ambuye Yesu ndithu kudzera m'malemba oyera. Mpingo datipatsa kale malemba abwino tithu mabwereza omwewo. Chachitatu, if possible,
go for daily mass. Ndi njira yokhayo ndi pemphero la mapemphero onse mu mpingo mwathu. Kupita kumisa sizitengera kuti ndo yenkatu kumene, sizitengera zoti udagwa, sizitengera zonena kuti uli ndi milandu yotani ku mpingo. Go there, offer yourself to Jesus, the same Jesus who offered himself thousands of years ago. Amadzipereka yekha every day mu nsembe ya misa. Pitani ku nsembe ya misa, kapemphereni ndi mtima odzipereka. Chinthu cha number 4 ndi fasting. Kusala tikunenako. Kusala kumeneku sinkhani yacha kudya chokha, sinkhani yacha kumwa chokha, ayi. Tisale zinthu zimene zimatilepheretsa kupereka quality time to our God. Reduce time that you spend on unnecessary things. So tikati kusala ndi chani? Musala zakudya, musala zakumwa, musala social media. Ndinanena ulalikiwa pamene timakambirana za nyamata wa chuma uja. Timanena kuti every day timakhala spending our time tili pa social media. Kuchoka pa Facebook, kulowa WhatsApp, kulowa apa, kukhala admin wa magrupu ambirimbiri, zosowa chile, ayi. Reduce your time, fast to such things. Kuopsa kwa yapa nkonena kuti ambiri timayesetsa kusala, koma tikumasungira kuti komatu akadzangoka kwa kufayo adzaona tsiku limene ifa ndenda usungira ayi. Tisale ndi cholinga chonena kuti the vacuum, the space that we are creating, mulowe Ambuye, mulowe kukhululuka, mulowe kupatsa. Donate, volunteer, perekani kwa amene akusowa china chake. Ena timapatsa anzathu chichewa chakwathu timatikamalize kuti mutayivala sapato mosowa kokataya kuti akandimalizire ayi. Give quality things, give good things. Give things as a sacrifice. Zimene zikukuwawali. Tikati kupereka siti kungonena material things yokha. Muthu opereka nthawi yanu kumpingo. Mwauza kumpingo. Ineyo mlenti muno pa church pano ndizisesa ndine. Ineyo mlenti muno azigula makandolo apa guwa ndine. Ineyo munthawi ya lentino amene azikachapa zovala za nsembe. Ndizotheka ndithu. Find something, volunteer in doing something tangible to the church, to the poor. Ndipo cha number 6, go for confession. That's the heart of the Lenten season. Go for confession. Tilape machimo atu. There is no way munthu ungadzapereke excuse kuti chokera lero pa 5 March kudzafikira tsiku limene tidzachite chikondwerero cha Pasaka kunena kuti ndinalibe nthawi ndi modzi yomwe yopita ku sakramenti la kulapa. Ayi, sabata yake ndino tilandire sakramenti la kulapa. Osati kulapa kuti ndapepukidwa mawa ndikachimweso. Ayi, kulapa ndi kudana nawo machimo aja. Abale ndi alongo, nyengo ya Lenti ndiyo nthawi yabwino. Mneneri Yoweri akuti ting'ambe mitima yathu. Tate ting'ambe kuti Ambuye alowe. Ifo Ambuye akalowa mu mtima mwathu tidalitsika, tiyenda naye ndipo tidzalandira zokoma zimene iye adzapereke kwa anthu amene adzauze kuti mtendere ukhale nanu. Ndikufunireni tu ulendo wabwino, ndikufunireni nyengo yabwino ya Lenti, ndikufunireni chaka chabwino cha Lenti chimene chikatiperekeze ku Pasaka yoyera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.